no è il tuo cestino come non c'è nulla lasciamolo a piedi, tanto... ah no mi valla questa musica oh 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 so, so, candalo scavalo, asservalo scandalo ah aspetta là eh, si, si qui invece... qua dentro? non lo so che c'è lì già? cos'è la salta? non vado la niente neanche io o niente ma... non vado la testa per calcolarla cazzo ti vedi qualcosa, Davide? no, no, è tutto un buio a tanto poi a casa non vado la niente tanto aspetta, fermi così vediamo un po' di soli no ma che cazzo no vabbè dai scappa niente la fruccia la marcia non ce la mettiamo niente la fruccia la marcia non ce la mettiamo ho saltato, ho saltato oh ma che è oh c'è un deja vu oh Dio oh razzo mi roma un attimo o It was at this moment that he knew he fucked up No Mission failed We'll get up next time You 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 I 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